Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ареспублика абжьаратә школқәа рҿы мчыбжьык аԥсуа бызшәа амш азгәарҭон. Ҳауаажәлар ԥсышәала ашәҟәқәа ирыԥхьома, уи азы аамҭа рыԥшаауама, иазҿлымҳаума? Жьҭаарамза 27 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза акомплекстә реконструкциа азуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра далахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны аиҳабыреи зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аинфраструктурақәа рырҿиареи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит аҳәынҭқарра хаҭалатә партниорра азы. Аиқәшаҳаҭра иамаҭәароуп Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза амазаратә комплекс ашьақәыргылара, аҳаиртә еимадара аартра хықәкыс иҟаҵаны. Ашәҟәы анапаҵаҩын Урыстәыла аекономика аҿиара аминистрреи Аԥсны аекономика аминистрреи аинвестор иалхразы еиҿыркааз аконкурс иалҵшәаны. Аиқәшаҳаҭра ҳәаақәа ирҭагӡаны аҳаиртә баӷәаза еиҭашьақәыргылахоит аинвестор зоура 3100 метрак ыҟоу, зыҭбаара 45 метра атәарҭа ашьҭыԥраарҭа ареконструкциа ҟаиҵоит. Уи иалнаршоит ҳаамҭазтәи Урыстәылатәи атәым ҳәынҭқаррақәеи рҳаирпланқәа рыдкылара. Атәарҭа ашьҭыԥраарҭақәа рҟны иқәыргылахоит арлашагақәа. Убасгьы иаԥҵахоит ауааԥсыра рзы аҭагылазаашьа бзиақәа. Апроект аҿы иазгәаҭоуп аҳаиртә баӷәаза аусура зырманшәало егьырҭ ауснагӡатәқәагьы. Аиқәшаҳаҭраҿы изларбо ала, аҳаиртә баӷәаза сааҭк аҩныҵҟа рымаҵ ауеит 1300-к ауааԥсыра. Ари апроект анагӡаразы ҳаԥхьаҟа иазыԥшуп аусеицура ду, лҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озга. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аинфраструктуратә рҿиара ахада Рашид Нургалиев Аԥсны анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит иара ипроект адгылара ахьарҭаз азы. Ҳара ҳалагоит зымҽхак ҭбаау апроект анагӡара, зегь раԥхьа иргыланы аҳаиртә баӷәаза еиҭашьақәҳаргылар ауп, иҳәеит зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аинфраструктуратә рҿиара адиректор хада Сергеи Грибков. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра иалахәын атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Аԥсны жәлар рартист, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Алиса Гыцба. Аиԥылара убасгьы иалахәын Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Александр Гинзини Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Есма Џьениеи. Аиԥылараҿы иалацәажәеит Алиса Гыцба лыхьӡ зху жәларбжьаратәи амузыкатә конкурс Аҟәа ишымҩаԥысыз. Уи иазкын Аиааира 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵеижьҭеи 15 шықәса аҵреи. Алиса Гыцба атәыла ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит аконкурс амҩаԥгара адгылара ахьиҭаз азы. Аслан Бжьаниа артист иҭабуп ҳәа леиҳәеит лбаҩхатәреи Аԥсны аҟазара жәларбжьаратәи аҩаӡараҿы иахьцәырылгои рзы. Шәара шәеиԥш абаҩхатәра змоу, убасгьы шәара шәконкурс ирыбзоураны Аԥсны закәу ауаа инарҭбааны еилыркаауеит, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инапынҵала Белоруссиа иаҭааит Аԥснытәи аиҳабыратә делегациа ҩ-ганктәи аусбарҭа бжьаратә консультациақәа рымҩаԥгаразы. Минск Аԥснытәи аделегациа идикылеит Белоруссиа аиҳабыра реилазаара аппарат анапхгаҩы Константин Бурак. Ахәашаҽны имҩаԥысит ҩ-ганктәи аиҳабыра бжьаратә консультациақәа. Аԥсны аганахьала уи иалахәын адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут, агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, акультура аминистр инапынҵақәа назыгӡо Динара Смыр, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба, аспорти аҿари русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба. Ҩгантәи хықәкылатәи апроектқәа аус рыдуларазы Аԥснытәи аделегациа алахәылацәеи Белоруссиатәи аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәеи аиԥыларақәа мҩаԥыргоит. Жьҭаарамза 27 аԥсуа бызшәа иамшны иԥхьаӡоуп. Убри инамаданы ареспублика абжьаратә школқәа рҿы мчыбжьык аԥсуа бызшәа амш азгәарҭон. Гәдоуҭа араион аҟны ишазгәарҭаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ахәашаҽны Гәдоуҭа араион абжьаратә школқәа зегьы рхаҭарнакцәа еиқәшәеит Виктор Аргәын ихьӡ зху ақалақьтә бжьаратә школ аҟны. Ара еиҿкаан аԥсуа жәлар рмилаҭ аҷыдарақәа зныԥшуа ацәыргақәҵақәа. Аиԥылара ахаҭа аартын амилаҭтә гимн анагӡарала. Убри ашьҭахь аҵаҩцәа рыԥхьон ажәеинраалақәа, ирылацәажәон амилаҭ рцәамаҭәа аҷыдарақәа. Сышьхақәа рҟынтә илашьцуп, иныжьны бызшәак ахь сызхьаҳәуа, са сзыҳәа имариоуп, иласуп, иаралоуп усгьы сышхәыцуа, сгәы иҭаскуа, аанмыжькәан исҳәо, сбызшәа ссир амбатәӡа схыҵуа, абжьы цқьа иццакуа исхоу. Сабацәа ршьала иӡрыжәу, санацәа ргәала ирԥхоу, аԥсуа еиԥш аамҭаҿ иҽыжәу, аԥсуаа ирыхӡыӡа ирхоу. Ҳзыҿцәажәоз арҵаҩцәа ирҳәон аԥсуа бызшәа арҿиара актуалра аман ишыҟоу Аԥсны. Уи анеиқәҳмырха, амилаҭ ԥхьаҟатәи рлахьынҵа ашәарҭа иҭагылоит. Ҳраион аҿгьы аԥсуа школқәа, аурыс школқәа, аерман школқәа зегьы ламысла иазнеит ари аус. Аԥсуа бызшәа амш жьҭаарамз 17 ҳәа иԥхьаӡоуп. Аха ҳара иаадыруазароуп, иахьа амш иалагӡаны акәымкәа, есыҽны, есымша ҳара ҳтәы бызшәа ахьчара шаҳуалу, уи ала ҳцәажәаларц. Ахатәы бызшәа абзиабара аҭаацәа рҟынтә иаауазароуп. Арҵаҩы зегьы лыдҵара иашаӡам. Аҭаацәеи арҵаҩцәеи рымчқәа еицҿакны ахатәы бызшәа ишьақәдырхоит. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа бызшәа амчыбжь ахыркәшара иазкыз аиԥылара мҩаԥган Аҽгәаратәи абжьаратә школ аҟны. Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Аҽгәаратәи актәи абжьаратә школ аҟны иахьатәи аамҭазы аҵара рҵоит 110-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Аҵаратә процесс араҟа ишьақәгылоуп ҳтәыла ашколқәа зегьы рҟны еиԥш. Урыс школуп. Милаҭла иаҳҳәозар, аԥсуаа зынӡа имаҷуп, аха аԥсуа бызшәа амаҭәар ыҟоуп. Аҵаҩцәагьы ргәацԥа ҳәаны ирҵоит. Аԥсуа бызшәа зҭиуа арҵаҩцәа ҩыџьа роуп иҟоу. Аха ҳаԥхьаҟа даҽаӡәы дааԥхьатәхоит ҳәа азгәеиҭеит ашкол адиректор Феликс Џьынџьиа. Ахәыҷқәа ибзианы ирыдыркылоит, абра аиҵбыратәи акласс инаркны иҩны иаауеит, ҳаргьы ҳҭахуп ҳәа, ранацәа ирыманы иаауеит, аҵараҟәша аиҳабы иҟны инеины, ҳанажәг ҳаргьы ҳҭахуп ҳәа. Уи оумашәа иџьоушьаратә иҟоуп, саргьы даара, нас, хәыҷык, са стәала џьабаақәак рыдызбалеит, иуадаҩгәышьоуп уи, аха са шышнакәӡам изысҳәо, дара бзиа ирбо. Иаҳҭахуп ҳәа иааиуеит. Нас, аха ҳамаӡам уҳәома? Ирыдгылатәыми, ирыцхраатәыми, агәыблра дырктәыми, ара агәыблра аныҟала, ана, саԥаҭ хәыҷык, ара хәыҷы игәы иҭоуп, уи, цаԥхаԥш ааны иаауртыр, ишахәҭоу иацәажәар, ихшыҩ иаднакылар, бзиа ибар, нас имҵо? Ҳтәыла ашколқәа зегьы рҟны еиԥш араҟагьы аԥсуа бызшәа амш азгәаҭо амчыбжь аҩныҵҟа есыҽны ашкол арҵаҩцәа иаздырхиаз апрограмма инақәыршәаны ахатәы бызшәа иазку аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауан. Уажәазы аԥсуа бызшәа амчыбжь хыркәшо иаздырхиеит иҷыдоу апрограмма. Раԥхьаӡа дара ашкол асасцәа рзы шьаҿеиқәшәала аныҟәара мҩаԥыргеит. Анаҩс ииасит апрограмма хадахьы. Аиҵбыратә классқәа инадыркны аиҳабыратәқәа рҟынӡа зегьы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Аԥсуа бызшәа, аԥсадгьыл, аԥсабара уҳәа еиуеиԥшмызт аҵаҩцәа зыԥхьоз ажәеинраалақәа зызкыз. Ажәакала, аиԥылараҟны аҳра ауан апоезиа. Аҽгәаратәи абжьаратәи школ азыхьӡатәи класс, Баџьаҟәлаԥа Вика. Акзара бзааит, Аԥсынтәыла акзара бзааит. Амра. Амратәыла. Сан даԥсуоуп, саб даԥсуоуп, са саԥсуоуп схаҭагьы, сани саби издырҵазоуп сызлацәажәо сбызшәагьы. Актәи акласс, Нижараӡе Елакра. Сан даԥсуаӡам, саб даԥсуаӡам, саԥсуаӡам схаҭагьы. Абра ашкол аҿы издырҵазоуп сызлацәажәо абызшәа. Ахәыҷқәа аԥсышәала ацәажәара рцәыуадаҩзаргьы, уи агәыбылра кны иаҳҵандаз ҳәа рҽазыркит. Уи иаршаҳаҭуеит иахьатәи рықәгылара. Аабатәи акласс, Сангәлиа Мамука. Сара саԥсуоуп, саԥсуа иашоуп, ҩ-ҷык сымам, ианысуа иашоуп, сахьынеибыҭоу сҽеилаҳәаша, саԥсуам ҳәа иамам ҳәаша. Аҭынчра заҟаҩы ахыда, аҭынчра заҟаҩы иԥаҩыда, ҭынч анхара, ҭынч аԥшшара, ҭынч аӡара, ҭынч аҵара. Имаҷу амилаҭ рбызшәоума, хыԥхьаӡарала еиҳау ртәоума, иарбан бызшәазаалакгьы ианыԥшуеит изтәу ажәлар рҭоурых, урҭ рдыррақәа, рԥышәа, рқьабзқәа, рҵасқәа. Абызшәа ган рацәала еиднакыло аҟәыӷара абиԥарақәа ирыхьнагӡоит. Уи мыӡырц азы пату ақәҵаны, аихаҳареи арбеиареи знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Зегь аԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа иахьынхо, иахьынҵуа рыԥсадгьыл аҿы аҳәынҭқарратә бызшәа рдыруазароуп. Дарбан милаҭзаалак раԥхьаӡа иргыланы ҳара уи зхатәы бызшәа ҳәа изыԥхьаӡо аԥсуаа, егьырҭ амилаҭқәагьы. Абызшәа агәыблара ркытә еиԥш ахәыҷқәа ианрызнауга, ианрыдугала, бзиа ианырба, хымԥада ирҵоит. Аԥсшәа ззымдыруа, иаԥсуам ахәыҷқәа рзы абызшәа рҵара аџьабаа ацуп, аха шәара уи шәылшеит ҳәа азгәалҭеит Аԥсны аҵара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиа-ԥҳа. Зыԥсуны зхы зыԥхьаӡо зегьы иаҳуалԥшьоуп аԥсуа бызшәа ахьчара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәаргьы сҭахуп, абас абра еизаз зегьы шәҳамҭақәа шәыманы абри апроект шәахьахаҵгылаз. Уи иаанаго зегьы шәазҿлымҳауп, зегьы шәазхьаауеит, абри абызшәа апроблема имыӡындаз ҳәа шәаҿуп, ҳаҿуп ҳазегьы, дасу иара иҭыԥан излаилшо ала. Иҭабуп ҳәагь шәасҳәарц сҭахуп зегьы еизаз, иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп арҵаратә коллектив зегьы. Аџьабаа жәбеит, уи аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа рҟны даараӡа акаиҿкаара уадаҩуп. Убри, ҳәарада, иҟашәҵаз ҳхырхәоит убри азы. Аԥсуа бызшәа амчыбжь азгәаҭара иаҭааз Борис Ҷолариеи Гәында Кәыҵниаԥҳаи ашкол ҳамҭас иазааргеит аԥсышәала ицәажәо ашәҟәқәа. Иџьоумшьар ҟалаӡом, избанзар ахәыҷқәа аус рыдулоуп. Абызшәа аҿы абз ԥҽызароуп, убри шәахьӡеит уажәазы. Ушьҭа наҟ-наҟ иаҳа иаартны ицәажәо иалагоит ахәыҷқәа. Зегьы иреиӷьу ҳара ҳзы амш, аԥсуа бызшәа аҿиара амш, амчыбжь, ашықәс, ҳаамҭа зегьы хымԥада уи иазкызароуп. Иахьа ишәыдысныҳәалоит абри аҩыза ашкол хазына аартны, ахәыҷқәа аџьџьаҳәа иҭаны, шәара шәеиԥш иҟоу аиҳабы дахагыланы иахьаҳбаз даара гәахәара дууп ҳара ҳзы. Насгьы ахәыҷқәа аҷҷаҳәа уи ашьҭыбжьқәа рҳәара, ишырҳәаз еиԥш, ус имариам, адырҵара, хымԥада иаҭахуп аметодика иҷыдоу, ахәыҷӡақәа рзы иашоуп ажәеинраала дырҵара, уигьы аформақәа иреиуоуп, ашәа дырҵара, иара убасгьы абызшәа дырҵараҿы, аха наҟ-наҟ иҵегь имариоу, иласу аметодикақәа шәоур, хымԥада иаԥсуам ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵаразы ишәыцхраауа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҟан аамҭақәа аԥсуа школқәа рҟны ақырҭшәа мчыла ианаҳдырҵоз, аха иахьа ҳадгьыл аҟны ҳара ҳауп иаԥшәымацәоу, абызшәа аҵараҿгьы ԥынгыла ыҟамзароуп ҳәа азгәарҭон иқәгылоз зегьы. Иахьа шьаҿа бзиа иҟалаз Феликс Иџьыба-иԥа идуӡӡаны иҭабуп ҳәа зысҳәо. Ара аӡәгьы думыршәаӡакәа, гәаԥхарала иааины аԥсшәа дырҵара уалагеит. Ацхыраара дуӡӡа уҭахуп, акрыҳалшозар ҳувагылоуп. Ҳара ақырҭшәа ианаҳдырҵоз, иаҳҭахны иҳамҵаӡеит, аха усҟан ус иаҳдырҵеит. Иахьа абра аԥсуа школқәа ахьаатыз араион аҟны ҳахьгылоу. Абри иазырҳатәуп, ирыԥхьатәуп, иаагатәуп, ара ухала акәым, ацхыраарагьы иаҳҭап, сшәыҳәоит, ҳахьынӡалшо. Абри ацхыраара иҭахуп, абри ақыҭ, абри араион аан. Амилаҭқәа раб ҳәа ирыԥхьаӡоз даныԥсы, ашкол аҿы ҳнеит Лиалиа Ҽамԥҳаи сареи, шәҵәыуароуп ҳәа ҳаркит. Ани дыӡӷабымзи, аҳаҳа лҳәан, иааималҭәан аҵәыуара далагеит. Са сымҵәыуаӡеит. Азауч абри алаба икын агеографиаҿы рхы иадырхәо. Амир ӷӷа-ҟәақҳәа схы данас, иансыхь аҵәыуара салагеит, ԥшьы-класск аҿы стәан. Исҳәар исҭаху убри ауп. Иахьа абра иадыжәбало аџьабаа даара ихьанҭаӡоу усуп, ибзиоу усуп. 13-ҩык аҵаҩцәа рыла раԥхьаӡа иааҳартит ари ашкол. Иаҳхаҳгеит имаҷымкәа ауадаҩрақәа, аха ашкол иахьагьы аԥсы ҭоуп ҳәа азгәалҭеит ашкол ԥасатәи адиректор Заира Џьгәынџьгиа. Мы добились того, что у нас такая красивая, такая хорошая школа. Педколлектив, можно сказать, отличный педколлектив. Все очень хорошие, все душой, от всей души работают. и дают все своё знание, всё своё, то, что можно именно передать учащимся, все, то, что дети не говорили, выйдя отсюда, что мы напрасно потеряли столько-то лет и не получили никакого. Все они стараются, все они делают. У нас секции. Баскетбольный хотите, хотите волейбольный, хотите, ну, вообще все секции существуют, все они работают. И есть также кружки как абхазского языка, так русского языка. Так что, начиная с 13 учащимся, мы дошли до 112. Это большой успех, я думаю. Ажәакала, Аҽгәаратәи актәи абжьаратә школ адиректори уи аҵаҩцәеи идырҵабыргит абызшәа аҵара, уи ала ацәажәара зҭаху изы ԥынгыла шыҟам. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳауаажәлар ԥсышәала ашәҟәқәа ирыԥхьома, уи азы аамҭа рыԥшаауама, ирызҿлымҳаума? Аԥсуа бызшәа амш азы абарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара рҽазыркит ҳкорреспондентцәа. Ашәҟәы рҵагоуп, уи ааӡагоуп, саԥхьоит есқьынгьы, ашәҟәы ҩызоуп, дырра рҳагоуп, шәаԥхьала зегьы. Абас иҩуан аԥсуа литература ауасхыра зышьҭазҵаз Дырмит Гәлиа. Ҳаамҭазы арҭ ацәаҳәақәа аԥсҭазаара иахьынӡазааигәоу аилкаара ҳҽазаҳшәоит ҳанҵамҭаҿы. Ахәыҷы иааӡараҿы акрызҵазкуа аҭыԥ ааннакылоит ашәҟәы аԥхьара. Асахьаркыратә литератураҿы иуԥыло афырхацәа аҿар рдунеихәаԥшышьа ашьақәгылараҿы ицхыраагӡоуп. Ашәҟәқәа иргәылаҵәахуа ахҭысқәа рыла дара ацәгьеи абзиеи еилдырго, иҵаулан ихәыцуа, рбызшәа беианы иҟалоит. Аха аҿыцрақәа ҳадызгало аамҭа иаҳнарбоит ашәҟәы аԥхьара еиҳа ихьаҵуа ишалагаз, асоциалтә ҳақәа рымҽхак дырҭбаауеит. Аԥсышәала иҩу ашәҟәқәа ирыԥхьо рхыԥхьаӡара иҵегь еиҳандаз уҳәо иҟоуп. Иалкаан ҳәа аԥсуа иаҳа иргоит ҳәа сҳәар, уи хәыҷык иашаӡам, иргоит, уажәы еиҳарак уажәы ҿыц иҭыҵқәоу ашәҟәқәа еиҳарак иргоит, аха аԥсуагьы уажәы са сеигәырӷьоит, абыржәы убас иҟамлеи, хәыҷык иарџьбарашәа аԥсуагьы ддырҵарц егьырҭ уажәы, апланқәа рҟынгьы ус иаҳәоит, егьиуеит азыҳәаны. Уажәы иаҳа рхы адырцалоит. Атәым милаҭқәа, аерманцәагьы ааиуа иалагеит аԥсуа рҵарц, рҭахын, интерес рымоуп. Ҳаԥсацәа роуп иаҳарак уажәы исҳәарц исҭаху. Ацәыӡга ҟарҵеит ари анбанқәа рҽырԥсахит ҳәа хәыҷык, ахаргьежьқәа ҭынигьыни анаарымҵа. Уи ҳа ҳзаԥхьаӡом ҳәа ацәыӡқәагьы ҟарҵахуеит, аха усгьы иаԥхьоит, иаԥхьоит, аиаша азыҳәан, ҳаргьы ҳгәы ҟанаҵоит, ҳаргьы ирыдаҳгалоит. Иахьатәи амшгьы ҩыџьа-хҩык ааихьеит, иахьагьы абри анкьатәиқәа классикцәа ртәы хәыҷык иаҟара имыԥхьо иалагеит, уажәтәи аамҭазы иҭыҵуа абри афантастикақәа егьи абри, убри иаҳарак, убри иаҳа иазҵаауа иалагеит. Аҩымҭа анҩызаалакгьы ҳаамҭа иақәшәо азҵаарақәа рҭак ҟанаҵошәа иудукылоит, аԥсҭазааратә ԥышәеи ахымҩаԥгашьеи рныԥшуеит, ашәҟәы аԥхьара еиҵагылоу аҿар рзы акыр аҵанакуеит, даҽа дунеик рзаанартуеит, рдыррақәа рбеиоит. Аԥсышәала ашәҟәы аԥхьара, аԥсышәала ахәыцра, убри ауп аԥсуа ҩныҵҟатәи идунеи зырбеиоу. Иҟан абас аамҭақәак, абри аибашьра ашьҭахь, ну, хәыҷык иаацәкаҳауа иҳаҟан, избан акәзар, абри ашәҟәы ахь, аԥсуа шәҟәы аинтерес рцәыӡма ҳәа абас. Аха аҵыхәтәантәи ашықәс иаҳа ҳаигәырӷьартә иҟоуп, избан акәзар, иара ашәҟәқәа рҭыжьрагьы рхаҭабзиарагьы бзиахеит, ирҭахугьы иацклаԥшны аҭыжьрагьы иалагеит. Еиҳараӡак ахәыҷтәы литература иазҵаауеит, ҳаклассикқәа ирзуны ашкол аҿы, ашколтә программа ирҵо убырҭгьы нас иааиуеит аҵаҩцәа, убырҭгьы, ну, ирыдаҳгалаша ҳамоуп, хымԥада. Рацәоуп изызҵаауа, хымԥада, нас игылан ара агәран иқәгылан иргом, аха иҳамоу хаҭабзиарагь бзиоуп, егьазҵаауеит. Аԥснытәи ашәҟәы ҭыжьырҭа аҟынтәи иҳауеит аплан иаланы, насгьы ианҳауа рхыԥхьаӡара маҷымкәа, 10, 15, абас еизакны иҳауеит, шықәсык ахь знык, ҩынтә. Урысшәала иҩу акәу, ԥсышәала иҩу акәу иаҳа изызҿлымҳау, еиҿшәырԥшуазар? Еиҿҳарԥшуазар, нас урысшәала иҩу уажәы аԥшьа, нас аԥхын аԥшьаҩцәа анаауа, асасцәа анаҳзаауа, абри хымԥада урысшәала иҟоу иаҳа иацклаԥшуеит, Аԥсны аҭоурых зныԥшуа, аԥшӡарақәа зну, ҳаетнографиа, ҳҭоурых егьи иазку хымԥада насгьы алакәқәа, иҳамоуп ановеллақәа, Баграт Шьынқәба ишәҟәқәагьы, абарҭ урысшәала. Раԥхьа иргыланы ихәыҷтәы литература маҷуп. Ажәарқәагьы маҷуп, хымԥада, избан акәзар, иҳамоуп ибзиоу ажәар, абри хтомникны иҟоу, аха иаҳа иласу, аурыс иҳәашьа разговорник, убарҭқәагьы рҭахуп. Нас наглядные пособия ҳәа изну ахәыҷы дызҿыԥшыша, убарҭгьы ҳамаӡам. Иаҳбоит, нас, ишышәҭиуа ахәыҷтәы литература, ахәыҷқәа рзы аҭыжьымҭақәа ԥсышәала. Лассы-лассы иааины иаархәома? Ааи, аҭаацәа иааины иаархәоит рхәыҷқәа рзыҳәан. Ҳцоит ныҟәара, абриоуп еиҳарак ирго. Ашәҟәыԥхьара афатә еиԥшуп, доуҳа чаԥагоуп, ԥсыршьагоуп, хьаартәагоуп, убри аҟнытә ауаҩы даныхәыҷу инаркны ашәҟәы ҩыза бзианы изыҟалароуп. Ашәҟәы еиӷьу даҽакы адунеи аҿы исымбац, ари Дырмит Гәлиа ицәаҳәақәа роуп. Аҿаргьы убас аԥсышәала иҩу ашәҟәы иазыҟазарц рыхәҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут Москва иҟазаара иалагӡан даҭааит Москватәи аобласт аҿы иҟоу Росгвардиа аусбарҭа ахада адҵа ҷыдақәа назыгӡо агәыԥ «Русич». Аԥснытәи аделегациа иалаз ирдырбеит «Русич» иатәу ахы злымҟьо атехника ҷыда, иара убасгьы итҟәацуа амаҭәашьарқәа анырԥшаалак анџьныр-техникатә ҟәша иалоу рхы шымҩаԥырго, ақалақь аҩныҵҟа ацәгьоуцәа раанкыларазы абџьар рхы ишадырхәо. Анаҩс Аԥсни Урыстәылеи аганқәа имҩаԥыргаз аусқәа еихыршьаалеит. Ахәашаҽны Владикавказ ақалақь аҟны аусура иалагеит жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра-практикатә конференциа. Уи иазкуп Аланиа Уаԥстәыла Урыстәыла адлара 250 шықәса ахыҵра. Аконференциа аусура иалахәуп ареспубликақәа Аахыҵи Нхыҵи Уаԥстәыла реиҳабыреи рпарламенти, Урыстәыла Афедералтә Еизареи Аҳәынҭқарратә Думеи рхаҭарнакцәа, иара убасгьы Аԥсны, Ермантәыла, Иран рҟнытә аделегациақәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, ҳреспубликаҿы иҟоу Санкт-Петербург инхо идырбалеит 130 грамм инацны иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. 130 грамм рҟынӡа даара иџьбароу арҩашьыгатә маҭәашьар идбалан аамҭала Санкт-Петербургтәи Аԥсныҟа иааны инхо атәылауаҩ. 1985 шықәса рзы ииз Алексеев Алексеи Андреи-иԥа изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар амазаара, алагаҩагара, насгьы маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа изышьҭоу рхархәарала Аԥсны аҵакыраҟны аларҵәара знапы алакыз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа дааныркылеит имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан иныҟәигоз арҭмаҟ аҟны ирыԥшааит аполиэтилен пакет илаԥсаз ицәышыз амаҭәашьар. Иара убасгьы амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит амобилтә телефон, уа иҭан маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рҭыԥқәа ахьыҟоу узырбоз афотосахьақәа. Атәылауаҩ Алексеев аамҭала дахьынхоз анхарҭа ҭыԥ агәаҭараан убасгьы илыргеит аизолентеи акапангеи. Иаанкылаз иҿахәҿыхәра аан иҳәеит, акапанга ала арҩашьыга капанны, нас аилаҳәара маҷқәа иргәылаԥсан аларҵәара ишазирхиоз. Иаанкылаз иганахьала изыцҵаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан иара Аԥсныҟа дшааз арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раларҵәаразы, насгьы дшазыхиоу ашьҭаҵарҭақәа ахьыҟаиҵаз аҭыԥқәа амилициа аусзуҩцәа дырбара. Атәылауаҩ Алексееви ашаҳаҭцәеи алархәны арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аусқәа раан Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан иԥшаан ишкәакәаз арҩашьыгатә маҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәарақәа. Иара убасгьы аларҵәара иазырхиаз даҽа ҩеилаҳәарак ԥшаан Аҟәа ақалақь аҟынгьы. Иааизакны атәылауаҩ Алексеев идырбалаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 131 грамми 367 миллиграмм. Ари зхыԥхьаӡара рацәоу рахь иаҵанакуеит. Ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәан еидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 124-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аиҟәша. Аҟәа ақалақьтә ӡбарҭа аӡбамҭала Алексеев Алексеи 2 мыз иқәҵаны дырбаандаҩуп. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабша амш бзиоуп, амҽыша ахәылбыҽхақәа леира алшоит. Уахынла 14-19, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.